Guy, throw am. Wait, you no know wetin dey happen now for this country, abi? Say wetin happen now? You never hear about social distancing? So what? The way you stand up for me, abeg. Eh? Stand up, stand up. Help me stand up small. I should stand up. Yeah, stand up. No, me. Stand up. Thank you. Na your own I dey do. No be me talk am, na federal government talk am. You understand? Yeah. You stand here first. You, help me put your leg down first. Help me put am down. Shift well well. Shift well well. I go help you measure am, no worry. Na just 1 meter, not far. Shift like this. So, my dear, sit down for there. Hey, put your hand here. Relax. Hey, let there be space. Social distancing. For now, for just 2 weeks. No be me talk am o. Na federal government talk am. So you want to kiss now? Hello! Ah, na just 2 weeks. Ah. If worse come to, thank you. No. If worse come to worse, give una sef audio kiss and una go dey okay last last. Understand? Just like this federal government, they just wan spoil my plan. But then e no go work. This corona all issue. Social distance. You know what is going on right now? Like, what is going on? This coronavirus. Are you kidding me right now? Are you trying to say I have coronavirus? Yeah. If corona see you, go run. Na person like me. What are you trying to say? You know they say we should apply what we call social distancing. Like, are you for real right now? Are you saying I can leave? This is so fucked up right now. I'm not saying you should leave. Social. But Yeah. I will call you. So No talk. Shebi you don do wetin dey your mind now. Wetin happen? You don achieve wetin dey your mind now, abi? Dey your day. Hello, hello, dey your day, make I Why you dey play like this now? See, I dey my day. No be you dey talk say we dey do social distance. If I say make we do social distance, na mean say make come use your galala spoil my own television. No, shebi na social distance we do na. Yesterday you say we do social distance. Now your own come come, you dey carry, you dey vex me. When you dey with your girlfriend, na so I do for you. I spoil your, una no kiss small, una no play small. You no see wear cloth that time. Sure. Shebi you no. Hello, hello. For your life, no dey talk. In fact, I no even face that side dey talk. No face me, no talk to me. In this house now, shebi na social distancing we dey face now, abi? Social distancing. No wahala, face that side. No near me o. Why you dey boil? No worry. Why you dey boil? No worry na. They ask me. See, for inside this house, me and you just. They ask me now. Social distance, just stand inside. Me and you.